Nun, tio okaze mi iras al Francujo, Francio. Kaj mi devas enspezi kvindek mil dolarojn, detrui sufiĉe da objektoj, kaj ne eviti kolizoj, mi ankoraŭ ne certas pri tiu vorto, de trajnoj. Do, ĉar mi devas detrui aferojn, mi simple iros tuj tra la tra la domoj kaj la terena aferoj la aĵoj en la tereno. Tio certe ne povas esti problemo. Do ĉu mi ne devas havi pli komajn trajnojn ĉifoje, sed tamen povas esti bona ideo. Do mi povas iri tiel. Jen. Sed mi ankaŭ volas iri ĉi tiel, ĉar mi volas ke kiel mi diris antaŭe, ne estu tro da ups, oh, ve, mi pensas al tro da lokoj kie du trajnoj estu en la sama. Oh, mi ne havas sufiĉe da mono, fakte. Ok, do nun unue simple iru tien. Kaj mi volas plian trajnon. Mi volas iri al la oranĝkolora. Oh, mi ankoraŭ ne povas. Supozas ke mi simple faru. Oh, mi ne povas fari tion. Ok, mi atendu ĝis mi enspezas tiun monon. Tiun monon. Kaj mi volas iri al la ruĝa. Do. Ĉu mi havas sufiĉe nun por fini? Ha? Mi ne komprenas kiel. Ah, estas tro multe kosta iri tra tiu kampo kaj tra tiu farmbieno kaj detrui ĝin. Ok, mi povas iri al la dua, ĉu ne estas problemo. Mi supozas ke mi simple povas fari tion. Kial ne? Mi havas 2000 dolarojn, ĉu ne? Mi enspezas multe nun. Nun mi povas espereble. Fari tion. Jes! Bonege. Do nun vi povas iri al la ruĝa. Do jen, tiel. Kaj tiu povas iri al la oranĝkolora, kiam tiu preterpasis. Nu mi ne scias kiom longa estas tiu trajno, sed verŝajne nun vi ja povas. Jes. Bone. Kaj tiu volas iri al la oranĝkolora. Estus bona se mi havus plian vojon ĉi tie por tio. Ho, jen. Ho, ve. Okej. Do mi ŝajne malsukcesis, ĉar mi ne plu havis monon. Mi ne sciis, ke tio povas esti problemo. Do mi supozas, ke mi rekomencu ĉi tiun mapon. Kaj eble mi detru iom malpli unue. Aŭ ne tuj faru du vojojn. Mi ja detru ĉi tiun parton. Kaj havu la plian la duan trajnon. Iru. Unue mi nur povas atendi. Oh, mi povas pli rapidigi la ludon. Se vi ne volas dum mi havas tiun duan stacion. Do unue mi simple faru ĉi tion. Ok, mi volu iri ĉien. Do vi volas iri al la ruĝa. Simple iru. Ĉar tio povas esti pli rapida ol ĉi tiu. Io ancora ne provas iri. Do verŝajne aperos pliajn staciojn eble tie kaj tie aŭ io tia, kaj poste mi povas tiam mi povas havi alian vojon tien, kiam mi havas jam pli da mono. Do iru. Tiu volas iri al la blua, tiu volas iri al la oranĝkolora. Tien kaj tien. Tien. Mi ne povas fari tion.
pero de ningún tipo de cierre. Camisando tiu, es para que tipo vas repetirse antes tiu al venas chitiu, se no ni debas pausar tiu un traino ni un mes, no te quisimo. Se no estas todo longa traino, yes, pero suceso, yes. Okay. Anca tiu volas ir, ya la prueba tiu podas estir, tiu es facila, ya estas la sama que al chitiu. Sed esos bueno se mi de nuevo povus sendi ĉi tiun do mi devas pagi ke tiun trajnon ĝis tiu preterpasis ĉar verŝajne tiun ne povas sufiĉe rapide preterpasi ĉi tamen. Jes, tamen bone, do ankaŭ vi volas iri al la blua. Bueno, nun mi havas multe da mono. Do, venu tian stacion. Aperas pli da konstruaĵoj ĉirkaŭ la stacio, mi ŝatas tion. Se vi enspezas monon je tiu stacio, ŝajne. Do, tiu volas iri al la oranĝkolora. Mi simple devas ŝalti tiun post tiu preterpasas. Do, jen, finfine fara stacio. Para este tuyo que van a hacer hoy. Bien, ¿tiene? Yes. Do. Certe mi volas. ¿Tiene? ¿Puedas aspecir? ¿Tiene? Net, esa es promo de costa. ¿Tiene? Tío, mi apuro es favori. Se me debe vestir. Zorga. Mi volas ir a la bulla. Se me despesas. Y un pli de mono. Mi povas fini tiun vojon kaj mi havas... Ah, mi ancora ne povas sendi tiun... sendi tiun... Mi ne volas ke tiu povas fini tiun al la blua... de la flava al la blua kaj tiun... Do, kiom kostos ĉi tio? 9000, okej, mi ancora ne povas, sed... eble baldaŭ, do mi volas iri al la flava, iru... Pardon, un traino, mi devas atendi iomete ĝis mi havas 9000 kaj iom pli ol 9000, ĉar mi ne povas, mi havas impoŝtojn kaj tia plu, do mi ankoraŭ ne aŭdacas nun konstrui ĝin, se mi havas iom pli ol 9000. Ho, estas alie pli, mi volas iri al la flavo, tio bonas. Do nun mi pensas, ke vi ja povas fari ĝin, ĉar mi enspezos pli da mono nun por tiu alia traino, kiu ĝis alvenis. Jes. Ok, esta es fina estación. Se tiene, debes hacer todo multe costa. Ya, esto es... No, vivo la serie, la orange color. Ah, fin fina tipo la serie, la orange color. Ya, esta es próxima a la ya me existente... Fervoyo. No, ya. Kaj kiom kostas? Ok, vi volas iri al la ruĝa, do mi certe devas konstrui tion. Ĉu mi... Ho, ve, mi ne havas multe da mono. Mi esperas, ke ne okazas... okazos impoŝton. Mi ne atendis tion. Vi volas iri al la... purpura tio ankoraŭ ne eblas. Rapide eniru, ĉar mi volas havi tiun monon. Do mi volas iri al la ruĝa, tio eblas. Do, mi simple devas fari tion. Jes, ĉu tio sukcesis? Jes, do mi povas nun sendi ĝin ĉi tiel, ĉu ne? Estas iom longa vojo tiel, sed ja eblas. Kaj mi volas iri al la blua, o tio estas iom meta problemo. Tio volas iri al la flava, sed... Bien. Mi ne povas, ĉar tiu trajno iros tien. Do mi devas atendi iomete. Mi volas iri al la flava... la purpura. Mi ne certas. Mi pensas, ke mi povas sendi ĝin unue. Oranĝkolora, kaj bone.
Do se oni creas tro da trainoj, povas okazi ke estas tia problemo por kiu oni povas ne sendi trainojn. Do, vi povas iri al la blua nun. Jen. Kaj vi povas iri al la flava. No mi supposas ke ancora tio eblas. Kaj eble mi povas krei lian vojon ĉi tie. Pensas ke tio povas esti helpa. Eble mi devas havi aliajn vojon ĉi tie ie, se mi ancora ne scias, do mi atendu. Mi havas sufiĉe da monon. Mi sukcesis al ĉiu homa celo. Jes! Nun mi finis la mapon. Bone! Do mi ancora ludu unu plian mapon. Kaj tio estos en Belgio.